ជម្រាបសួរបងប្អូនជាទីគោរពជាទីស្រឡាញ់ហើយសូមថែមមួយទៀតចោះជាទីអាណិតពីព្រោះស្ដាប់បងប្អូនឡើងថ្លែងអំពីសុខទុក្ខរបស់បងប្អូនអំបញ្ញមិញនេះគឺរំភើបហ្នឹងមនុស្សដែលមានចិត្តដែលមានបេះដូងដែលមានសម្បញ្ញៈគឺ มันอาจในสงีมมันอาจปรงเงยกันตายเปิลเคยปัจจัยเรียสัจฉิมจะขมายโดยគ្នាน่ะมีทุกเวทนาแบบนั้นโดยฉะนั้นที่น้องชมพู่ยังรู้ประเทศกรรมสถาชมพู่ยังสนานเรียนเรียนตัวที่อาจช่วยดับไฟปัญหา คือยังต้องทำสอบออกปีหลักเตรียมประเทศบอกคนได้ในระดับความรู้ที่จุดโทษระดับยืนอ่ะยึดติดความระดับความรู้ยืนยาวอันนี้การสอบออก หลักโดดเตรียมจุดเด็ดขวาเตรียมรู้สึกขวาเตรียมเตรียมจำเตรียมจำไม่ทำไม่ออกรวบรวมการออกบางรูปยางเดือดเจ็บเจือดอาบมีกระลาดึงกระลาดึงเจ็บกระลาดูบางกระลาดึง ไอ้เรื่องนักศึกษาจวนชีเกจวนชีอาจารย์เรียนเรียนอาจารย์เรียนจับพระโลกพระโลกนำไปสอบครูจีบก็มองดูเราเนี่ยอ่อนมันไอ้โรงงานการศึกษาโดยการเดินบอกเดิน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 
ខ្ញុំខលរបស់យើងដើម្បីមកស្ថាបនុស្ទើរតែគណៈបកបំនោះទៀតគាត់ថាងងល់ហើយយើងរំពឹងបដោយអង្គខឹងដូចជាសម្ដាសម្ដេចរបស់ពលគឺបាក់មិនដែលឫស្អីដែលធ្វើបានដោយខ្លួនយើងធ្វើបានព្រៀងតើតែយើងដឹកនាំប្រទេសយើងឡើងមកកាន់អំណាចព្រោះតើតែមានអំណាចបានជួយពជាលាបាទអញ្ចឹងហើយបានយើងខិតខំរៀបចំប្រព័ន្ធបោះឆ្នោតធ្វើម៉េចបោះឆ្នោតលើករយបោះឆ្នោតឆ្នាំ2017ទៅសល់តែ2ឆ្នាំទៀតអត់ដល់ទេបោះឆ្នោត2018បោះឆ្នោតជាតិម្ដងបោះឆ្នោតឃុំម្ដងបោះឆ្នោតជាតិគឺនឹងមានឱកាសឲ្យជាលាបាទបងប្អូន
đại liên ca chú chạm đại trong là liên ca lạc đô cứ trân tập bỏ ai sang phụ chiếc mấy đứa bỏ mộng ai chia tiếp quang trò cái lạc bạc sang phụ chiếc là trong liên ca lạc đô sẽ lấy kia cho cái khoa chưa chạm đúng bất lên cái lạc bạc sang phụ chiếc trong tập bỏ sang phụ chiếc bởi ta dương thơ lên lớp nhạc mạch ở trang bỏ sang phụ trâm trời cũng ai kỳ lụi bật lòng sẽ đập sang phụ chiếc bởi lụi bật lòng sẽ đập sang phụ chiếc không quang trò cái lạc bạc sang phụ chiếc giang cực cực kêu nhạc mà cứ dương ấp toàn bàn sầm rách cứ một toàn bàn bọc đập lòng rồi đi được xem một toàn bật ai chui vào hồn mà khi ông bật chạm bật lòng chiếc cứ cố chung hôn cái lạc bạc sang phụ chiếc ấp miên ấy bè phụ cứ dương cho khang bởi chia đi cây cỏ bởi chia đi tôn sầu bởi chia đi rong ruột ai chưa chết ai bất bẹp lươn cái nạp bạc xong rồi chia đi chia còn đây vì nâng tất cả bọc nào chẳng bị quan tọc bởi chúng ta chưa tìm sao chết cả bởi ruột phạc rô mê chân cứ chẳng bị quan tọc bởi bây ពីបងប្អូនទៅផ្លាស់ប្តូរផ្នែកដឹកនាំមូលដ្ឋានបានលេខគុំថ្មីនឹងជានីថានឹងរបៀបបោះឆ្នោតនឹងរឹតឲ្យមានការផ្លាស់ប្តូរផ្នែកដឹកនាំផ្នែកស្រុកផ្នែកដឹកនាំផ្នែកខេត្តផ្លាស់ប្តូរសមាជិកប្រឹក្សាសភាហើយជាការផ្ដល់សញ្ញាដល់ប្រជាជនខ្មែរទាំងមូលថាប្រជាជនខ្មែរយើងប្រមូលគ្នាបោះឆ្នោត អង្គការបោះឆ្នោតគ្រូជាតិឆ្នាំយ៉ាងប្រកបគ្រឿងបោះឆ្នោតគុំទី2017គឺជាសញ្ញាបង្ហាញថាប្រជានិយមនឹងជំរុញអង្គការបោះឆ្នោតគ្រូជាតិជួយអង្គការបោះឆ្នោតគ្រូជាតិបានផ្ទះនៅទី2017អ្នកជាស្ថាបករខ្ញុំមិនច្បាស់និយាយពី2017 2018ខ្ញុំនិយាយពី2015ឥឡូវណាខែឧសភាខែនេះ ខែក្រោយទៅយ៉ាងម៉េចខែក្រោយទៅទៀតទៅយ៉ាងម៉េចហើយបាត់ចង់បាច់ទៅដល់ខែក្រោយទេខែឧសភាគិតថាថ្ងៃ7ណាបងប្អូនមកពី8ទៅ10ណាពួយបារម្ភទៅយ៉ាងម៉េចមែនទេបងប្អូនអ្នកណាមកពី8ទៅ10ហ្នឹងដែរគាត់ថៃបុកពោះចង់ហ្មងអានឹងឯងថ្ងៃនេះថ្ងៃ3ទៅ10ថ្ងៃទៀតនឹងទៅយ៉ាងម៉េចណាណាអញ្ចឹងបានត្រូវជួយបងប្អូនជួយតាមអ្វីដែលយើងធ្វើទៅបាន បើយើងមានអំណាចបោះស្រាយលឿនបងខ្ញុំសូមធានាព្រោះស្ថានភាពនៅកន្លែងនេះគណៈបកសង្គ្រោះជាតិឡើងមកកាន់តំណែងទួនាទីដឹកនាំប្រទេសប្រគល់ដេញជួនបងប្អូន8ប្រព័ន្ធរាយកៅសិបបំបីគ្រួសារគឺប្រគល់វាបានកម្មសិទ្ធិស្របច្បាប់កម្មបានកម្មសិទ្ធិជាស្ថាបពរ ជូនប្រជាជនទៀតប្រជាជនស្នេហ៍ពេលយើងស្នេហ៍យើងធ្វើបែបតែយើងត្រូវគិតមិនទាន់មកពេលយើងដល់ប្រទេសតោះយើងត្រូវធ្វើបែបតែខិតខំជួយសញ្ញាស្អែកសញ្ញាពូនឯងទៀតទៅបែបផ្សព្វសញ្ញាខែក្រោយខែក្រោយរបស់ដល់ឆ្នាំ2017 2018យូរអញ្ចឹងហើយបើយើងនឹងខិតខំមិនឲ្យបងប្អូនស្លាប់ យ៉ាងហោណាស់យើងក៏មានអធិពលខ្លះដែរអធិពលបសាថាមានកណបៈតែពីពីមុនរងារញ៉ៃកណបៈច្រើនរងារញ៉ៃអបងប្អូនតែលើមានតែពីហើយពីនោះគឺច្បាស់លាស់ដូចណាស់មកខាងគេច្បាស់ខាងគេទៅយើងបាច់និយាយទេប៉ិនខាងយើងសង្គ្រោះជាតិគឺច្បាស់គឺការពារជាតិការពារតែក៏ ទោះជាមានការលួចបន្លំសម្ដេចឆ្នោតសម្លេងគឺមហាឆៃនេះនៅរដ្ឋសភា55កៅអីនេះគឺមិនអាចមើលរំលងមើលស្រាលបានហើយដំណាក់គេដឹកខាងគេដឹកប្រតិបត្តិទៀតថាតាមការពិតកម្លាំងសង្គ្រោះជាតិខ្លាំងខ្លាំងលឹកអ្វីដែលគេទទួលស្គាល់ជាផ្លូវការក្នុង ក្នុងចិត្តគេដឹងព័ត៌មានដែលគេក្រាបបានគេដឹងថាសង្គ្រោះជាតិមិនដឹងខ្លាំងជាងនោះឆ្ងាយដូច្នេះគេគោរពមនុស្សដែលខ្លាំងបងប្អូនចាំចិត្តក្នុងការងារអ្វីក៏ដោយ
đôi chân nông càng như xong tình niệm. Nhi dân bị bắt phá xong tình niệm. Càng mức bắt phá xong tình niệm, tôi thấy mình toàn bàn sốt xuống kia, thật dù bắt phá chặt dù bắt phá xong tình niệm. Tình quốc sản thang càng dù bái bắt phát. Đôi chân dây mạnh viên ở đây là nhay. Miền cả nạc phát ni, cả nạc phát nô khói, cô chồng hô hót phát. Tại xong tình niệm, tôi nạc phát phun xin phách. Phun xin phách. Sông và lông phục rồi nuôi cho mùi kê. Kết tập bài giao truôn. Rình học. Ai có tất bản. Ta có đang lên xong từ nia. Chỉ mùi xong rồi chết. Hãy xong rồi chết. Học miên tử sông và lông. Ta có chỗ này cho mùi kê. Tử bảo bất ổng phân phục rồi nuôi cho mùi kê. Tử thức bác riêng cho mùi kê. Chùm ho xong rồi chết. Cứ chạm mặt. Cứ sụp chùm ho xong rồi chết. Tôi đã cao phía nẹ trò, hãy bà chăng đánh khăn, ông phương bốc ra rồi. Nông lên lên bác bà khoa xong tình yêu miền này. Miền khu xong tình yêu tại Pi. Cầm lăng phá hạ hai lúc nha, cửa rút khí nha tới bên trong mốt. Để chết khí nha bác nâng. À, miền bà sẽ đợi tiệm. Hãy nhông lên chủng rớt là miền bà sẽ đợi tiệm. Hãy xong nhớ lời cho bác. Xong tình yêu đi. Mình mẹ xong tình yêu nặng đường nặng của phu. Thôi, mình là con sai xong đẹp xin xong tình yêu nên là phi nè. Mình mẹ đi lên lên thế. Xong tình yêu cứ xong tình yêu. Thế nặng đường thôi. Thế nặng bần toan tiết. Thế nặng khét. Cần thử xong tình yêu. Trong phong xa khét. Khét sẽ chết. Khét của phu trang đôi khi được ạ. Mình trong phong xa bỏ phi cả nặng phạt đẹp phí. Đẹp nặng phạt dưới chút đẹp nặng phạt xong rồi chết. Trần xong tình yêu này. Dục cùng rú tam phân sáng hay xong rẻ xin. Dục cùng rú tam rộng sập hiền. Đại nhiên đầm nang riêng bị cái nạc bạc như yên. Nhiên phương chấp bạc chỉ muối kia. Bọt chân nào. Rước cơ cho bò thamay chỉ muối kia. Ban sập rách ca nghiên chỉ vích chỉ niên chỉ muối kia. Thân nạc chiết. Khai nạc bách thân nạc cà rào chiết. Thân nạc khai. Thân nạc sọc. Thân nạc không. Mày cầm mình phương. Đột nhiên chẳng tâm. Hãy trở thành thôi, vì phương miên ca ngay nọ. Hàng cái đạp bạc của chị chôn Campuchia. Kê ban phương sẽ kênh sắp rách kê bỏ cắt. Chị lợi ca chị xa phía nặng. Kê bỏ cắt, kê ổng tiêu niệm. Áo đi rách chả na sắp quan, nó bỏ kê. Rách chả mang, rách chả na sắp quan rớt, rách chả na sắp quan bắt. Cứ ở xong tình yêu thân niệm. Chị mùi rách chả na sắp quan, cái đạp bạc sắp lộ chiến. Nạc khát, nạc sọc, nạc khung. Mình chấm. Cứ sau tự nhiên thế này, chỉ bác bạch khoa, chỉ tổng loạt mây, tổng loạt là o. Đại dương tâm thì dây thế này, công bay thế này. Công chắc cái đạc cục. Công sống lập kế. Công bắt đánh kế, công bắt đất đẹp kế. Này dây thế này. Này dây thế này chỉ muốn làm bạn. Thái ca sau tự nhiên đi. Được khi ông dây bánh mình mang đặt nặng đơ sọt thế. Cứ xong thì điên vì lớn chọc rõ. Thì rõ là lớn lệ. Đôi dân của công chúc thế nhưng để chạy cái này dừng xong thì điên. Chẳng đăng qua được niên, chẳng đăng hẹn ca. Chẳng rộng không dọc, rộng trăng. Chẳng đòi được thì khóa, chẳng chừng lòng cơ. Xong thì điên không nên lỡ. Không bóng non lỡ. Không smart ở đây lỡ. Không bỏ ngon co sang, ông phương là ông của mỗi kia. Nên hai, tích tập hiếp chỉ vết chấm miệng. Đại phúc đau rồi, sẽ cái đây sẽ không hợp gì. Chấm chút được ca nữa. Dương được bà bà. Dương được bà bà. Dương được ca xong tình yêu cứ thật không đọc hợp bà thế, thật không đọc hợp bà thế. À lên lăng tổng đọc hẹn. Được không? À bị bà khác. Tôi được tôi không trở lại. Đầm nang riêng. Cứ được xua nọ. Áp bị bạc khách. Hay áp bị bạc khách trời là trời. Vì vua. Chia xâm hồn sai nó hình chụp rừng. Có ba lợi xâm cả đạo phạm chia chân kì mang bảo cát. Thà xong áo lắm bảo khoa xong thì điên đi. Chứ luôn chết. Tật đo thế nào. Mùi lật tham. Cứ chặp bị khả chết, cứ đọc khả nạc hẹn lên. Tới khả đọc sẽ. Chắc tầm nang viên khả nạc bạc, sọc rùa chết. Hát đúng quá. Vào một khoa sau thì đến ý. Cứ
Xong thì dây kia Xong thì dây kia chứ vui áp bài khác Hai miếng Dương đình ca bị xe mùi tiết mình mẹ đồng nàng kia Thôi mặt áp ấy Cứ đồng nàng kia đầy nâng khăn nông Cái nạc cầm thì ca lọc sập hiệp Cái nạc cầm thì ca lọc sập hiệp đó Nên đọc cái nạc cầm thật Pram Đọc đọc đầy Cái nạc bạc chi dương cầm thì Pram Đọc nọc đầy cái nạc bạc xong phụ chiệt Cứ phải thiên mọc thì cái nạc bạc Chẳng phí nữa Pram một kháng, pram một kháng Hai cái nạc cầm thì ca mùi Đầy nhìn xa rạc xong hắn Chỉ tìm bóng khót ở rương đầy phía là Rương bóng ôn rong cửa, rương bóng ôn đặc biệt một đất Đầy kia rùm lúc sức bóng ôn Rùm lúc sức Sức miên đầy phía, sức miên bộ rộp bó Sức miên chỉ vết rùa nơi Anh nói cái hạt là sức mà nụ Miên cái nạc cầm cà mối Cứ tự tuôn bằng tục Sức mà nụ Hai tự tuôn bằng tục Biệt một đặc Cứ chấm đưa bằng ổn Sức mà nút rồi bằng ổn rồi kia một lộn Chấm cả nạc cam ca Tôi tuôn bình túc sức mà nút nữa Thôi đọc gì ạ Hai Tôi tuôn bình túc biệt bằng đầm Bằng ổn đặc biệt bằng đầm Bằng ổn kia mà chặt nào À lấy Bờ rắc ẩm nay Đã bị ban khai Thôi mình xong rồi Nguyên bởi linh để hiên con một răng răng bỏ bút bỏ bay bỏ ôn đất theo bỏ ớt bỏ ớt được thất đất đầm nàng biệt Hai đầm nàng biệt thân là chanh mục Hai là lớn chanh mục ba lõ thì vô mình biết là cả nạc cam ca sức mà nốt hay tự tuôn chuyện mặt đất bỏ ôn đặc biệt mặt đất lớn tật to lắm Hai cái nạc cam ca nó đập ngon Đào lúc em chạy yên Em chạy yên chia đầm nàng biệt Bỏ bị cái nạc phạt xong rồi chuyện Chắc ban miên ca dùng chất tục đắc nhưng ban bỏ cao Tổng lọc vọt khó thế mày Vì muốn Việc mà đang đặt tớ là Việc đặt tớ mặt đặt tớ bạc Tại tam vì cái nạc bạc xong rùa chiến cho lúc sập hiệp hay chỉ bị xe Tam vì cái nạc bạc xong rùa chiến nên làm nàng rùa đồng anh trẻ yên thật thật hiếp Cái nạc cam ca sức mà nó hay từ tuôn việc mà đắc á Chẳng đám cầm ra ai bằng ổn cầm ra ai bằng ổn ra cho nên sẽ đây xong không Bạn ấy trong tôi là sao Từ xưa đồng anh trẻ yên Lý sao bọn ôn tranh chua quá Thật đau là ai Bọn ôn ở đây thì chê Bọn buôn rồi cái sao bọn mấy trua xa nó đau là ai Quạt bạp rạp trong thang cả đạc cam ca Đánh quạt đất nó Anh xong chẩm riêng Thang cả đạc cam ca nó chẩm rõ Cả đạc phát xong trua chiếc Miền pram Miền xa mạc chi pram Thư chi bạch thiết Trong chẩm nâu béo nước mà đẹp thư chi bạch thiết Hãy cái nạc phạm chí chốt miên sẽ mang chí buôn Thư buôn nước miên mà nét thư chí ảnh của thiên nó sẽ chấm rộn Hãy chút ca dùng thiên đó Tổng loại thầm mấy nế Cứ khơi thơ ca miên mà sẽ đẹp hiệp Chốc từ thơ ca chốc từ mưu là thang Cứ xa hát ca thế này Đôi chỉ xa mang đây với ấp trong nhờ chí nạc chanh Cả cái nạc phạm xong rồi chiên chẳng chí nạc phạm chí chốt Cái nạc phạm chí chốt chẳng chí nạc phạm xong rồi chiên ấp miên chấm xong Cứ chăm chui về chia điểm Nạc bạch tầm phí thơ ca chăm chui về chia điểm Hát áp miên thật chăm chẳng nênh Cái nạc bạch na chăm chênh mốc áp miên Áo thể chui về chia điểm Áo thể miên về sự thật hiểu Hát được chia điểm Bình chất Đầm cốt là nước Sẽ bóng ôn bọc chân áp Bọc áo thể nạc bạch như trước Cái bám chui Bóng ôn đá bọc chân áp Áo thể nạc bạch xong rồi chết Còn chui bóng ôn thơ ca xa hạ ca Nên áp miên trong lương chẳng nênh người yêu bái Nhưng bọc nó, chẳng bọc ổn kết luôn ai được Bọn ảnh lớn nè, liếm liếm nè, thầy để chui bọc ổn Hồi cái nạc bạc tiểu pin Miên Miên tôi thả sốc chăn tiệm Bọc non lọ Smart đây lọ Chứ bán dương thật là chủ rực À mấy cái chắc đam ta lọ Hồi chúng ta sẽ lực tức chật Lực tức chật thả sông ta Phân nâng Thơ ca Rồi biếp nâng to tiệt Rồi hôn lại bằng Bằng Dịch đây xong rạch Giang trầm trầm Chứ bạn em sẽ yên phạm nhau Thảm biệt Bạn đang bóng phố từ tuần là hỏi chẳng cả hỏi Sma ơi Ác bị bao khách Từ trẻ Riêng ca ở sạc Thả ác bị bao khách từ trẻ nâng Miên bóng nâng Thưa ấy là Thầm ai bóng phố xử bình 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 xử Sẽ mẹ giang mách, sẽ mẹ đưa mua được hàng ấy, dễ ở bạc Tại mà tôi được tên ấy,
học toán miên chậm lại chắc ban cân nặng cam ca là miên anh chạy yên chưa bật thiên đó nâng chậm rừng hai đôi giờ miên ca vươn pro mai thà ạ bị ba khay cái chén nâng nâng bọc chloi khay nè khay ôn sập hiên nè đam bay bật chẹt học kêu chưa tha bên lúc mình ai gì vậy phải đặt bàn bởi sung của lung ấp ao là na đông thơ y danh chất anh đâm ai tranh thì sạch đây sầm rách tập đây tập đó ăn giúp để thoa phần tay đâm thạc kịp mơ kịp banh này bị chia bờ rắc banh này bên cái nắp bạc đập pi mơ là na thơ khóc ô nên kịp chụp ôn mục kịp câu tu tại bởi thơ là o anh đang dương được ban con là o được o hai trong chưa thà nương miên ca quần dưa cho bác nương miên hai phao trong trận hai mươi mốt tầm loạn bằng một toàn sang tận nia sang tận nia nó cứ được trồng dây mánh sang tận nia mà đo nặng mùi là than là phải đăng ca bứt nặng đất đo là bạn chỉ cho nặng đơn nặng không buồn rêu trở ọt đặng thì buồn nặng hai phô nặng không phô tới nặng sốc phô tới nặng hai nạ khai phô được nạ chết cứ phô hôn sang đúng không? Ta lớp bắt bắt phô xong thì biết khi ông có cả thì dây chú mươi hôn sang khi ông được prap ca tịch ngay nạ bà mặt sắp bong ôn và mấy khi ông được prap ca tịch phép bà chọn điên phép bây giờ bài khai phép bằng khổ khoáng nà ai rập mần trai ai có xuông ai riệp trong tay đây ai rút nực cơ rút đi giật cam sầm nong ấy nữa bữa phép mình khổ khoán cứ phép đau cùng buồn mà hai riêng cho nó nè sầm nay quân sai trap thêm thang lúc mình bàn của tôi qua đường biên bắc vào thì quân nặng khổ thô với nó bảo hộ đại dương biên bắc vượt qua sông thì quân nặng khổ bong ôn được một tháng mà tăng lên mỏng mơ đây bong ôn to nè nước mình ai kho bán ấy mình ai kho bán trong sông thế này thay do cá bứt do từ đâu nè để biến sức sầm rách đam bay sầm rách bắt đầu dứt để thoa chưa bỏ do con đang sầm khấp đó sầm khấp thầy là chưa chạy các bạn chưa chạy và đăng qua được miên bang đăng qua được miên phải chia đi, rung trăm của bản năng nhạc thì tận tuôn khó trơ rồi sụp tách giữa lòng trời hôn sai mình ai của người cả đời mình ai thương mình đăng mình đứa rồi mới mình ai sầm mà rách ta bảo vậy thì kì phút phơ luôn ở kì thư ba cái đi mình ai qua mặt khoa xong ta đi cho đại biên chất smart rồi từ vinh từ mơ và hỏi nha để sầm khăn những cái smart rồi thì mới riêng nên ngay bằng phải chia đi quảm trơ và mặt thỏa xong tình yêu là lấy dân tâm để chạp đám khởi thật đầm ma cao tới một tháng hai rương trăm trong sự riêng bọn ôn tam cái lời tiết cứ chạp đám dọc từ kinh cư khá hai tất cả lấy xong dọc rương môi tiết mà kinh cư cứ khai tới chạy nữa mà xong chlốn không đồng rây plóng hay không bay tiết á thông chương đó thông chương thì bây giờ khai chương nó à lá nó cập thông nữa bàn tay còn ba bao khổ bàn chuột thì mới mong ông bàn tăng lưu cả bịt hai à lớn chua chiều mình sắp sai tam bỏ quan vì chỗ tôi là tôi là bảo rằng cầm sắp sai tam Facebook đó là không khơi bóng ôn khăn là tôi là sắp họ chỗ họ làm đó là Facebook đó đó chẳng hả phải để dân nì dây nó ra cái đăng một lương liêm tu nhạc và tên cầm của chia ở miền nạc hơ bà gì đi xong là bóng ôn ở rương sao mà kì thế nè to su bạch nha tiêm tiêu dụng để thoa vận tay chiêm viên ở phương hằng xa đánh hạ bởi cái vai dưỡng
Out of the way, come down. Here, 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 ตลาดกาเปิดประกาศคือตกធ្ងន់ណាស់បងវាយគេគេអត់មានតតដៃគេអត់មានបំណងប្រព្រឹត្តអំពើហិង្សាទៅវិញសោះវាយនៅអ្នកស្រលត្រង់ធ្ងន់ណាស់ខ្ញុំជឿថារៀបការណែនាំមិនអោយមិនអោយមានអំពើហិង្សាបែបនឹងទៀតទេវប្បធម៌សន្តិភាពគឺជាវប្បធម៌សន្តិភាពវប្បធម៌អហិង្សា ឥឡូវនេះមិនទាន់ឈៀមមកដល់តែជៀតឈៀមថ្នាក់ខេត្តយល់ទទួលបញ្ជាពីលើថ្នាក់ស្រុកយល់ទទួលបញ្ជាកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធអង្គភាពផ្សេងៗទទួលបញ្ជាការណែនាំខាងសន្តិភាពឲ្យយើងសន្តិភាពយើងគោរពគ្នាសន្តិភាពនិយាយគ្នាដោយគោរពគ្នាអត់ប្រើអំពើហិង្សាដូចស្អីបើបញ្ជាណែនាំប្រហែលហើយនៅវាយទៀតអានឹងខុសមួយខុសចំពោះមុខថ្នាក់ដឹកនាំ មេការិយាខ្ញុំជឿថាគឺមានវិន័យរដ្ឋអំណាចស្ថាប័នទាំងឡាយកងកម្លាំងកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធគឺមានវិន័យហើយមានការណែនាំអញ្ចឹងហើយណែនាំពីថ្នាក់លើកំពូលគឺត្រូវតែប្រកាន់យកស្មារតីថ្មីមួយគំនិតថ្មីវប្បធម៌ថ្មីនេះអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងខិតខំទៅវិញ ស្អែកទេតែវិញយប់នេះខែស្អែកជួបជាមួយថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិជួបជាមួយតំណាងរាជគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិទាំងអស់មានតែអេឆៃអៀងផងដែរនឹងសួរនាំថាតើមកហើយជំរុញដល់ណាជួបអភិបាលខេត្តចេញជួបប្រធានត្រីពាក់ព័ន្ធយ៉ាងម៉េចរៀបចំដែនដីនគរ រូបនីយកម្មយ៉ាងម៉េចរឿងហ្នឹងហើយសូមឲ្យមានតម្លាភាពសូមឲ្យមានតម្លាមកដឹងលឺទាំងអស់ព័ត៌មានហេតុផលមូលដ្ឋាននៃការសេចក្តីសម្រេចឲ្យដឹងលឺទាំងអស់ដូចពលលឺអញ្ចឹងបងអ្វីអ្វីត្រូវការពលលឺបើធ្វើការក្នុងភាពខ្មៅងងឹតឧបទ្រពអត់មានពលលឺគឺមិនល្អ តែមានពលឺគេឃើញគេដឹងឮទាំងអស់គ្នាគឺពេលជាការធានាថាសេចក្តីសម្រេចជាល្អប្រសើរអញ្ចឹងខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹងជម្រាបបងប្អូនខ្ញុំមិនសន្យាថាអូស្អែកខាងស្អែកនឹងបានដំណោះស្រាយខ្ញុំមិនធានសន្យាអញ្ចឹងទេបងប្អូនមុន7មុន7ក៏យ៉ាងហើយណាមានលិខិត មួយថាខ្ញុំបានស្ដាប់ឮផ្ទាល់ថាបងប្អូននៅស្រុកភ័យប្រសពខេត្តកាចេះភ័យណាស់ថ្ងៃ7នឹងកុំធ្វើបាបបងប្អូនថ្ងៃ7នឹងខ្ញុំសុំអង្វរណាស់ណាស់ណាស់ខ្ញុំយើងគោរពបងប្អូនសន្តិភាពដល់យកចិត្តទុកដាក់ដោយស្មោះខ្ញុំអត់ចាំបានអីទេខ្លួនឯងបងប្អូនខ្ញុំនិយាយបែបហ្នឹងណាសន្តិភាពសង្គ្រោះជាតិសន្តិភាពហ្នឹងមិនទេខ្ញុំជួប បាច់ហ៊ុនសែនមិនដែលនិយាយរឿងផ្ទាល់ខ្លួនចាំបានអីគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិចាំបានអីហត់សោះហាមាត់និយាយជាមួយហ៊ុនសែននិយាយពីទុកកង្វល់ប្រជារាស្ត្រប្រជារាស្ត្រឈឺចាប់ប្រជារាស្ត្ររងគ្រោះប្រជារាស្ត្រខ្វះខាតដល់យើងនិយាយតែបញ្ហាប្រជារាស្ត្របញ្ហាប្រទេសជាតិគេគោរពយើងបើយើងតែហាមាត់ ទៅសុំកលុំចង់បានអីធ្វើស្ងាត់ស្ងាត់សងំសុកសងំស៊ីអានឹងថោកទៀបបងប្អូនថោកទៀបចំពោះមុខប្រជារាស្ត្រហើយថោកទៀបចំពោះគូសន្តិភាពរបស់យើងគូសន្តិភាពគ្រប់យើងដោយសារថាយើងខ្លាចភ្នំបានគេគ្រប់បងប្អូនយល់ឲ្យច្បាស់រឿងហើយបងប្អូនសុំទៅសោកសៅថាគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិដើរផ្លូវត្រជាក់តែផ្លូវ អហិង្សាផ្លូវដែលខ្មែរគោរពខ្មែរខ្មែរឈប់ធ្វើបាបខ្មែរ
nâng để dân chọc bàn tạo ọc nha, không ai chọc bàn giúp để thua nâng khác để dân chọc bàn, mới đấy bà hồn ọc quân lắm bà hồn, chồng sông, phải chọc tập, phải chọc